Da ni ar drothwy un o uchafbwyntiau mawr y calendr Cristnogol, gwyl y geni. Ac yn fwy nag unrhyw wyl grefyddol arall, gwyl i'r plant ydy'r Nadolig ac mae yna edrych ymlaen yn does at ymweliad Sion Corn. Ond gweithio'r modd, dydy bob plentyn ddim mor ffodus a'i gilydd, ond mae bob plentyn yn heiddi Nadolig gwerth chweil. Croeso i Dechrau Canu, Dechrau Canmol. Mae yna ran ohono ni gyd yn does yn cydio yn dyn mewn cornel fechan o deyrnas dyn i weidrwydd. Sicr mae gen i esgofio melys o Nadoliga, plentyndod yn y benllach, a chofio'r genod bach acw hefyd yn deffro ar foradolig i ofyn, ydi o wedi bod? Ond dydy plentyndod ddim yn fel i gyd i bawb. Ar y rhaglen, yr elusen yng Ngogledd Cymru sy'n rhoi gwen ar wyneba cannoedd o blant difreintiedig. Yn aml iawn y dewis weithiau di bwyd neu anrhegion ynde, chos i rei teuluoedd. Mae'r dewis mor gylding â hynna. Ydyn ni'n bita neu ydyn ni'n gwario ar ben presanta. A'r wraig o Gwm Tawe sy'n caru i chymydog ifanc ac yn casglu miloedd iddo fo a myrdd o achosion da eraill. Ni'n trial yn gorau, ni fi wastad wedi codi arian a i pob un efe trial. Mae gennym ni drysorfa o garola ar eich cyfer chi heno hefyd, a da ni'n dechrau yn Eglwys St Pedr Caerfyrddin a'r hen alaw Gymreig ar gyfer heddiw'r bore. Mae'r Nadolig yn gyfnod arbennig i bob plentyn, ac mewn adeg sy'n llawn swyn a chyffro, does dim sy'n dod â mwy o wen i'r wyneb nag anreg. Ond dyw pawb ddim mor ffodus wrth gwrs. Meddyliwch pa mor dorcalonus yw i blentyn i ddeffro ar fore dydd Nadolig heb yr un anreg o dan y goeden.
Diolch byth felly am waith elusennau sy'n ceisio sicrhau bod anrhegion ar bob aelwyd ar fore Nadolig. Un o'r prysura ydy Superkids Gogledd Cymru sydd ers dros 20 mlynedd yn gwireddu breuddwydion miloedd o blant drwy hapel bocs anrhegion. Yn aml iawn y dewis weithiau di bwyd neu anrhegion ynddo, cos i rei teuluoedd. Mae'r dewis mor gylding â hynna, ydyn ni'n bita neu ydyn ni'n gwario ar presanta. So mae cael rhywbeth fel Superkids sydd yn gallu cefnogi teuluoedd fel hyn yn arbennig. Pan da ni'n mynd ar bagiau allan, mae jyst diolch beth, chwbod, yr gwynebau rhieni pan maen nhw'n gweld, a gweld safon yr anrhegion hefyd ydy gwir. Maen nhw'n glamp o sachan, dydy chwarae teg iddyn nhw. Wrth edrych ar y Nadolig, wy'n credu bod hwn yn enghraifft o'r positifrwydd mwy allwn ni gael. Gweld gwirfoddolwyr, pobl ifanc hyd yn oed, yn helpu i roi. A dyna felly un o'r negeseuon mwy o bwysig yr adeg yma. Yn bendant, mae pawb jyst yn cyfrannu hynny fedra nhw, a mae o mewn ffordd ysbryd y Nadolig mewn ffordd yn dydy bod pawb yn edrych ar ôl ei gilydd ac yn gwneud be fedra nhw. Wel Delyth, ti yma yn helpu roi'r sachau o anrhegion at ei gilydd. Sut wyt ti'n gwybod pa anrhegion i roed i bwy? Rydyn ni'n cael ffurflen yma, a mae'n disgrifio plentyn rydyn ni'n cael. Fel, da ni'n cael enw, faint ydi oed y plentyn, a pethau mae'n hoffi, a mae'n 8 oed, mae'n hoffi canu a lliwio, a mae'n hoffi bod yn brysur. A sawl anrheg sy'n eisiau bob sach wedyn? Tua 10 i pob sach. 10 fe? Oce. Bach o waith dyn ni de. Fel wrth dewis anrhegion iddi, fydd yn dewis pethau i ffitio anghenion yr plentyn. Ti wedi cael rhywbeth? Ti cael nail polish. O, neis iawn ychan. Reit, co ni. Mae'r groto rhyfeddol yma'n ffrwyth dychymyg a menter un person. Since the start of this venture in 1999, starting in our house, now moving to this fantastic unit, with plenty of room to move around. My dream was then, and it still is, to bring normality back to the families in despair. And on Christmas morning, to bring smiles, not tears, to those children not expecting to see Santa. Mae'n hyfryd i weld y fath heilioni, ond wrth gwrs mae'n awcher arall i'r geinog yn dos. Mae'n golygu fod yna angen a mae yna dristwch i hynny. Mae'n gallu bod yn bwysau mawr iawn iawn, a toriadau yn yr Universal Credit, bobl wedi cael ei rhoi ar ffyrlo, hyn a llall, dewisiadau anodd iawn i rieni. A mae pethau fel sachau, fel hyn, jyst yn rhoi hwb i deulu, jyst rhoi hwb ar cyfnod sy'n gallu bod yn gyfnod arbennig, hyfryd, hapus, ond hefyd yn bryderus ac yn poen meddwl mawr i sawl teulu.
Wel, Delyth, mae yna'n region gwych fan hyn, ond wrth e, sut nes ti fynd ati i ddewis dy rhaid i? Mae'n rhaid i chi troi dy hun mewn esgidiad plentyn, ac mae'n rhaid i chi meddwl fyddwch chi'n hoffi weld hun o dan y coeden dolyg. Pa mor bwysig yw ei ti dy, Delyth, fel person ifanc i fod yn rhan o prosiect arbennig fel hwn? Dwi'n credu mae'n pwysig oherwydd mae yna llawer o plentyn sydd ddim yn cael nadolig maen nhw eisiau. Maen nhw'n mynd i'r ysgol a mae'n clywed fod mae ffrindiau nhw wedi cael gymaint o'r anrhegion a maen nhw ddim. Felly wrth wneud hyn, dwi'n gwybod dwi'n gwneud rhywbeth da i'r teuluoedd ar draws Gogledd Cymru. O lle mae'r holl deganu ma'n dod? Llawer iawn ohonyn nhw yn cael eu rhoi gan bobl gan y gymdeithas. Maen nhw'n cael hefo mannau casglu, lle mae bobl yn gallu rhoi i donations. Lle. Dwi'n gwybod bod Super Kids yn gwneud lot o bethau yn ystod y flwyddyn i godi arian. Mae yna lot o fudiadau wrach yn cyfrannu tuag ati nhw. So, rhywbeth cymunedol iawn, dweud y gwir, achos mae pawb yn cyfrannu mewn rhyw ffordd neu gilydd. Wel, dwi ddim cweit yn Will Ferrell, ond mae'r corachod ar y ffordd. Dewch mewn. Ffwrdd ni. Right. Dyma ni. Jyst mynd ar bagiau, ie? Mae'r angen jyst yn tyfu'n barhaus ac yn fwy diweddar wrth gwrs yn ganol y pandemig. Mae cyfloga bobl, mae gwaith bobl wedi cael ei effeithio ac felly y galw yn bendant wedi mynd yn fwy. Mae yna lot o fagiau fan hyn, Bethan, wrth gwrs, ond faint o blant bach bydd yn deffro a gwyn ar y gwynebau blwyddyn hyn? Wel, llynedd 2020 mi aru na 2250 o bagiau mynd allan, felly dwi'n tybio fydd yna dipyn mwy flwyddyn yma. Mae hwnna'n anhygoel. Yndi. Sut mae rhoi rhywbeth mor uchelgeisiol a hyn at ei gilydd felly? Wel, clod ag anrhygydedd i Super Kids, dweud y gwir. Ar eiran lliw chi
gawsonau Nadolig. Perfformiad Glaen Rhys o un o glasuron Nadoligaidd Meic Stevens. Wel, cyfle rwan i ni droi'r cloc yn ôl i fwynhau un o garola o archif Dechrau Canu, Dechrau Canmol. Dyma Wele Cawsom y Meseia yn cael ei chanu yn eglwys San Tudur, Darowen, nôl ym 1989. Mae plant ym mhob man ar ben i digon yr adeg yma o'r flwyddyn, ond mae yna ambell i gymydog yn mynd y filltir ychwanegol mwyn gwneud yn siŵr fod yr ŵyl yma yn llawn swyn. Dwi'n mewn tŷ arbennig yn yr Allwen yng Gwm Tawe, ac yn y tŷ yma mae yna fachgen arbennig iawn, gofalwraig arbennig hefyd, ac addurniadau arbennig, dewch yma. Ta-da! Mae'r olygfa yn anhygoel, dydi. Drama'r geni yma yna, mae'r tî'n dramatig yn dinsel ac yn Sion Corn ac yn ddynion eira. Wel, Harry a Betty Ann. Wel, helo, siwr i chi? Mae'r miwsig yn hyfryd, a mae'r tŷ yma. Pwy sydd wedi bod wrthi naddurno'r tŷ, Betty? Mae Harry wedi bod yn helpu, nag y ti? Ie. Mae Harry o'r Allwen yn 12 oed ac yn byw efo parlys yr ymennydd, cerebral palsy, ond dydy hynny ddim yn rhwystr iddo greu cerddoriaeth. Ac efo'i gymdoges, Betty Ann Jones a'i gŵr Keith yn gwmni iddo, mae o wrth i fodd. O Betty Ann, mae Harry'n amlwg yn meddwl y byd ohonoch chi a Keith, ers faint mae o'n dod yma ata chi? Wel, 2 flynedd diwetha, byd y ci farw, a eitho i sympathiso, a ware lan, so wedodd Keith, do you want to come to McDonald's? Wel, arna, ni wedi cael e just bob dydd. A wedodd e wrth i fam, that's has died now, but Keith mae new to ci. Yn ogystal â helpu ofalu amdano fo, mae Betty Ann a Keith wedi bod yn gweithio'n ddiwyd gyda chymuned yr Allwen i godi arian at gronfa Harry, arian sy'n prynu pethau angenrheidiol iddo fo. Ni wedi bod yn codi arian am y splints, 1,900. Un o'r wheelchairs oedd yn £6,000, mae fe'n lot o arian. Ond ych chi a Keith, chywod, ych chi'n bobl arbennig iawn yn gwneud hyn hefyd, yn dydych chi? Wel, ni'n trial yn gore, ni fi wastad wedi codi arian a i pob un efe trial. Bob Nadolig, mae Betty Ann yn agor i drysa mwyn rhannu ysbryd yr ŵyl efo'r gymdogaeth gyfan.
a phob ymwelydd i'r tŷ yn cyfrannu at ei hamryw achosion da. Ac mae hitha'n un garw am wisgo i fyny. Faint o wahanol wisgoedd sy'n gynnwch chi tan y tŷ yma? 100. A beth dyn nhw gyd? Popeth, na fe. Pryd oedd y Covid, o'n i lawr bob dydd am 105 waniath outfits. Yn mynd i weld Harry? I thought one of the 7 dwarfs then, ayo. Rhywun y pleser oedd yn cael, di weld. Heb os, mae bywyd Harry'n llawn heria, ond dos na ddim pall ar ei ddireidi, a diolch i'r drefn mae Betty yn medru chwerthin ar ei phen ei hun. She don't take a breath. Don't take a breath! Siarad non-stop! Non-stop? For a speech, you know, Na. Wel, ni'n gael sport, na gyn ni. Da chi droi gwen ar yn gwyneb ma'n i gyd ac yn bwysicach, da chi'n gwneud hynny i Harry hefyd. Ni'n trial am y pob un and, wel, na fe'n dwlir na fe. Mae'n fel tili ni nawr. Cyn ffarwelio, cyfle i'ch atgoffa chi yn bod ni fel rhan o ddathliadau Dechrau Canu yn 30 oed am gomisiynu emyn newydd i Gymru. Felly ewch ati i gyfansoddi'r geiriau ar gyfer emyn Cymraeg gwreiddiol. Mae'r manylion i gyd ar wefan S4C. Wel, dyna ni am y tro yma. Diolch i chi gyd am eich cwmni a than y tro nesaf. Hwyl fawr.